My people, how una dey? I greet una according to una time o. My people, una don see this one, this ogbonge interview wey be say our Honourable Excellency Queen May granted Ani Seven Company. You see, Queen May don take time reveal to us in a few minutes, I think 2 minutes or 3 minutes interview. She don take time reveal to us all her life is. Na now many of us dey understand who Queen May actually be, wetin im dey do since. Even though when im marry Yul Edochie, im dey stay or im dey sit down behind the scene, im no dey show herself because she is someone that likes work. Queen May made us to understand that she likes work and she's a workaholic. She's a workaholic, and they ask am say, what is it that motivates her to work? She said, because no work, no chop. That is an intelligent woman, a supportive woman, person wey know say some women go marry and they just put two hands in their laps and relax because their parents get money and the family wey dem marry to, at least Pete Edochie get a little thing. They go say, okay, if food no dey, they go go their mother-in-law place, go eat. But Queen May no be like that kind of person. Na Queen May even make things happen in the family. My people, if you never subscribe to our channel, please try to subscribe. For those of our returning subscribers, we say make una well done. Just share this video so that others go join us. Dey torchlight this case wey we dey talk about now. My people, I just see this video now. I say make we be the first to torchlight it. I was just so happy when I see it. Queen May was telling them that from the time wey nobody know am, say she dey work. She don do many kind of work. She don sell supermarket. She don sell generator. You know the one wey touch me pass? Queen May, when they ask am say, tell us something wey nobody go believe about you, my people. Queen May say e don sell recharge card. E don sell recharge card. To tell you say this lady don hustle for money. She don hustle for money, and na her hustling na God bless make them at the early age they were able to raise money and build their own house, build their own mansion in Ajah and live in. You know, it was her hustle that motivated Yul Edochie, that supported Yul Edochie to make sure that Yul Edochie becomes somebody. Because I know Queen May must have looked at the person wey he marry, know say he dey lazy. If he no get white collar job, if he no be that kind of acting wey you go give am money, add some things, come out. If you say go hustle for money, go carry cement, go, he no go fit do am. So Queen May already know say that this one fit fail any day. Say make him go work and hustle the one wey she go use train her children. And Queen May had been hustling. Imagine Queen May was selling recharge card. My people, you believe am? Queen May was selling recharge card. My people, God go bless this woman. No wonder God dey bless am. No wonder she dey go higher. No wonder she dey make am. He said she sold recharge cards to make sure that they eat. And he said nobody can believe. Even me, I no fit believe am. I no fit believe am. Queen May sold recharge card so that they can eat. They now ask am say, what is it? What is it that motivates you to go into influencer work? He said, work no pay, no work, no chop. She likes work. She likes work. She's a very sincere person. She likes work. My people, how Yul Edochie miss this kind of intelligent and hardworking woman? Just imagine, just look at Queen May now. Just look at Queen May. Just look at Queen May. In the last 3 years, you compare Queen May last 3 years and compare Queen May now. See how beautiful this lady is. My people, are you admiring Queen May? Just look at Queen May. Just look at her, look at her intelligence in answering the questions. Look at her assertiveness in explaining the issue. My people, you dey see am? You dey see wetin Yul Edochie dey miss? Compare this person wey you dey see here now and that Juju Austin wey him carry. Compare this person and that Juju Austin. Who better pass? Who fine pass? Who fine pass? Who speak pass? My people, some people no know better thing. And Yul Edochie be one of them. Some people no know better thing, my people. Just imagine this kind of material. No wonder Pete Edochie had been crying. No wonder Pete Edochie had been crying about this thing, saying that Queen May is an intelligent person. My people, una dey watch am, una dey watch how she dey tackle the question one after the other. Una question her smartness and her sharpness. Una dey watch am, una watch am how she, look at her advert to this product. You know, you dey watch am, you dey follow, you dey follow. So look at how she's responding, how she's responding to all these questions they're asking her because of her intelligence. Queen May had been working. Queen May, she said, "I work like Jackie." She called herself Jackie. Who knows what this lady has suffered? This lady had suffered in the hand of Yul Edochie, and nobody knows. Nobody knows, and Yul Edochie was just there, enjoying himself. My people, God go bless this woman. And I know that's why God is blessing him. Look at him now. Look at her now in Dubai. I also want to pray that God, this her own product that has come out, she had worked to promote people. She had worked to sell and feed the family. She had made money for the family. She don also work to promote other people's business. She don advertise other people's business. I have seen her poster where she's advertising other people's business. Now, wey Queen May don come out with her own business. She has her lip gloss, she has her lipstick, she has her oil, she has her shampoo. My people, I follow dey advertise these things for her. Anytime all these things will come out, I encourage people, make your wife, make your children, make your wife, make your sisters, make sure you buy for them. Make sure you patronize May, because May deserves our patronage. You see, many of us dey on social media, dey talk about Queen May, Queen May, like say we like Queen May. The only way you go show say you like Queen May is by patronizing this product wey she dey sell. And secondly, you hear what she said? She said she's a business and serious-minded person, that everything about her is business. So all this while, all this talk, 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 wey dey go social media, hey, she's in Dubai, dey kerewa ezenwa. My people, make we spoil that thing. No dey spoil the life. Make we no dey destroy the life of someone who is so decent. Make we no dey talk against. I know say na support we wan give her. I know say we wan pepper Yul Edochie. I know say we wan pepper Yul Edochie actually, but we go pepper Yul Edochie. But we also let, in a way that we are peppering Yul Edochie, make we no come destroy the reputation that May is building. She's a very decent woman, and I think Chris Ezenwa has said it. Everything about her is business. She comes to you for business, you do business, and she goes. So no pleasure. She doesn't mix up pleasure. She doesn't mix up life. She doesn't mix up pleasure with business. Everything about her is business. Whenever it comes to business, she does the business and go. So she no dey mix up. So when you want to promote Queen May, whether you want to promote her above Judy Austin and Yul Edochie, my people, make we make sure say our social media bloggers, make we make sure say whenever we are promoting Queen May, we promote am in a way that it will also add value to her, not the time we reduce her value as if wetin she dey do na to go kerewa. Yes, we know say if we wan kerewa, make him kerewa, no be human being wey him be. But I think we should also respect her reputation, respect the reputation she has built, because Queen May is a very good person. She's business-minded person. I so love Queen May so much now that I see say she has been working, my people. This lady don suffer. This lady don suffer in the hand of Yul Edochie. No wonder God just want to liberate her. Queen May is about receiving liberation, because that liberation God wan give am from the hand of Yul Edochie. Because Yul Edochie no know the value of the woman wey him marry. Yul Edochie no know wetin him carry. Na him make him go drop am, say he wan collect, he wan be proud polygamist. He wan marry two wives. Can you imagine? When you have the best thing everybody can pray for to have, and you didn't recognize the value she carry. Na wetin dey worry Yul Edochie now. I think now Yul Edochie don discover say the wife wey him marry, e fine. The other day, him dey talk for social media say Queen May don dey do her breast, he don dey blow her bust. How, does it mean you are not seeing this beauty before? Because you were not treating her fine. That's just that. Because you left what you have in the house and your eyes outside. You were not recognizing the good thing you have in the house and your eyes outside. How can you now recognize what she has? Now you have lost it and you are crying. My people, I just wey happy. I say make I torchlight this interview wey Queen May do now. My people, make una write your comment on the comment section. Whatever you think, correct it on the comment section. But I want you to join us to support Queen May, because she is in Dubai. Very soon she will come back. But she's there alone doing her work. She's there alone doing her business. And she's there alone attending the conference that she went for. My people, if you never subscribe to our channel, please try to subscribe. For those of our returning subscribers, we say una well done. My people, make una have a nice day. Bye.